Na mwenzangu kijana, kisiku pale vile maisha yako, tafuta sehemu, unaona kisiku pale vile maisha yako. Usikuwe mtu wa kujilinganisha na bengine watu. Jua niseme vile. Na maisha yako kama kuna tembea kwa mtu mtezo na huyu mtu kuna maisha mazuri, alafu kuna na jet privé na business zake zisizo zinatoka. Unajione kusawa wewe hakuna vile ushafanya maisha huko tu. Kisha tena ukitourne tena nyuma, unakutana kwa mwingine mtu mweko na lala njale kwa kosa ya kula na anakosa nafasi ya kulala, analala makanevu mbarabara. Unasema tena Mungu asante. Unaisishi maisha na unaanza sikilia ule mtu huruma. Ile kitu nakwenda kufunza kwangu mimi, ile kitu nakwenda nifunza. Sipashi jikompare na mtu yoyote. Na sipashi kujifanyanyisha na mtu ama kujilinganisha na mtu. Napasha jikompare na mimi mwenyewe, mimi wa jana na wa leo, na kwenye niko naenda, niko napenda nielekee pale, niko na maisha yangu iko bomba. Njoo mimi ya kujikompare na mimi, kujikompare na mtu mwingine. Utakiona unakuwa na maroho mbaya, unakuwa mtu wa jalousie, juu ulishindwa gisi ya kukanalizia akili yako. Juu akili yako njoo kila kitu, njoo utajiri yako na njoo pouvoir yako, njoo ile. Mungu abariki, tutete na magrabu.